Kelimpah ari nya, Premier Sarawak mega bisi nerima penemuai basa ari Panglima Divisyen 1 Infantry, Major Jeneral Dato Khairul Anwar Abdul Aziz sereta bala iya. Tuju penemuai nya deka madah ke pengawa magi baru pejalai operasyen raban soldadu darat di sitak Sarawak. Terutama kita membahagikan semula kawasan operasi daripada sempadan di antara Sarawak dengan Indonesia dan juga segi keselamatan di Laut China Selatan. Berebak enggau nya, raban sida mega meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak, lebih agi ngagai Datuk Patinggi Abang Zohari ti udah meri kereban baru ngagai sida ngena agih belanja sepenyampau 11 juta ringgit. Ku iya, Perintah Sarawak udah meri kereban baka drone, kereban entukar langit nadai deriba UAV ngambi bisi kena kitai di adan menua entara Sarawak enggau Kalimantan, Indonesia.